जों बुबागार आं बुबागारानो koyo an sajungno tuja sori hamyao sanjana debrama terain tuoi Mumbai phaioi matong phaika buini borok rok nile 5 bosoro waisa ebakhe bosoro kaisa suba mung sopayo chini borok nile jora gobangma borokni no suba mung sung sanmani ebakhe laiman nukjago phiaba tabuk kaisa je bairelangi jongmani abongkha khoroksa serai bong borok ni hingke chini borok ni hingke manai sanjana gai bong borok ni to kakhana mutamuti no khaklayo gobang kok no gobangma rlaimani sing nukha phiaba sini bukhawo tongo rnani sabni bukhawo gri jongba singhai singti prasahai maya ganang o hasteo abakhe o duniyawo kis grinya amsige sing maya ganang hani hinjago phia tabuk phono maya tongkhona haipano o chubamani bangmani bagai ke hoitoba जों agui manlaya ngui tongkhana chuba jaknai to sini gobangma tongo jibeo bo khoroksa patient tongo जों abono bo rlai tongo je mukhang khamjak kai tebo gobangma patient tongo gobangma jagani gobangma thaini gobangma hospital जों rlai tongo phiaba जों baksa ba phunugori ya haibano dini ang norok jotono koinani musungkha mwnai sanjana botabok patient cancer by botabok fight khai tongo haibano जों je suktui जों rlainani जों try khainai bini bagai tamni hinmale borok tabuk Mumbai thangjak borok bubagrano bo haino juba mung san horoi tongkha borokni rang kusuk jaigani bagai haidingke जों jamanchak जों scanner jak tongo ani ajagono ani yangti busuk jorati collect khlaiman ang collect khlainake ang rohonani ang try khainai phone number by scanner rijak o jagao norok dari fatfat pay khailaidi hingga je fungni time ang je kaisa video snamai ri mani a jagao kaisa QR code ani rijak tongmani SBI ni abo already na account reaching thangkha hingga a jaga reaching thangene buibak gobangma comment khaitong laika QR code rang send khaimaya hai khaimaya ni salaimani bagai ang ta kaisa tam khlaiga logina video snamai Instagram rine a jagao ta kaisa ni account ni QR code ri rijauka hingga amo bahan hai tabuk reaching thangjauka mane amsaka chuba laika sailap krika amsaka khushi bongi tong ang tabuk hingga om hai samoyo no tabuk baksa anu ani tabuk to duita no account limiting thangbai keba tabuk tam hunai tong laika gobangma anu message khaitong laika message ka Instagram o khlayo Facebook o khayo baksa Google Pay rok 3.2 sano text khaitong laisu bahai ke dara tam ni nor rang rohari malia jodi am hayangi to hangke jodi oino QR code rok tong hangke rohodi hai re hinai tong laika iko mo hai samoyo ang mo yang kun palama yang thangka tam khlaika ani WhatsApp status o ang kaisa status ri rekha je kebuni current account hai ko business account kebuni tu tong ni mani khoroksa ani dol ni no mani rekha abos kebuya Antonio Deborma bohanga ke sob xk khni norong baksa jara जों hayo gnai rok jotono saimana juta rok binoro man thogo जों joton saimana onke bo tabuk reply rekhano ge reply man parang saimang ka bini kaisa business account tongo bo to already business khai tongma bangke bini thani tabuk जों rang bini QR code no tabang use khainai tai ango jaga QR code bini abo rei renai a jaga wo norong je mansak a jaga ke transaction khlaimano kuno wana na gre kuno account reaching nan ro wanaya abono 10 din ni bisingo जों je ingmani rang जों kar wine borong no tuni lene जों Antonio bai kogrok salai pai ke amtem nin QR code kisar gradi ang use khaigena abon pore joto ninoro transaction nang marong no boban sawo e joto transaction phaimani nang kono wana na nangya joto bebang na transaction phaimani जों ekdino je pro timing o जों apram na calculation ro khlailaine जों direct thangene relaine boko already no tapohor no rose chubai paikhapo hingke bo tabuk sawo indo thik ase ang bini abono tabu use khainai norong bo jara rimai angai tongnai rok ani ro to tai rona phanu rimalia tabuk ang tai kaisa scanner hain hai o jaga hai ko QR code o jaga ri tongo norong a jaga tai ser laidi hambai